Hercules! Napalabas, inalukoy ni Don Simon ni Vilma nga sawaan na laengan daytoy. Timuluklatan ni Vilma gaputa awanan ti sa balipay a pagpilyan na. Nagbayad nga rod ti Don kini Donya Buding iti dakkel agatan tapno mairwar na ni Vilma. Kabayatan na iti sentro ti Ili. Nakita ni Deborah da Hercules ken Joey. Inasitgan na dagitoy ket inalukoy na asumurot na kenkwana. Itagagayem denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas Ana Paul 1 Dolyar. Dito'y drama tayo, Hercules! Sige, umayak. Ado ti kasapulan daan lalaki. Isu nga umay kayon adwa. Saan? Siyak laeng. Sige, umayak mat. Kat, anya pa nga ti urayan nyo. Intayon intay lumugan iti kotsek, ta intayon. Kat sigurado, saan kayong agbabawi? Gapot agsweldo kayon to itinawadwad. Agsweldo kami kadimat iti dolyar? Wan, agsweldo kayon to iti dolyar. Dolyar akatang-katang. Ay! Joey, nasaysayaat no agbatikan. Siyaklatan ti mapan. Saan, Hercules? Umayak mat. Sige nga rod. Okay, intay lumugan ng iti kotsek. Kasano ta makarwar dito ay manang Amalia. Adamat gayam gwardya. Kat adapay paltog na. Uwan nga ron. Madanaganak. Ang mga nasumangputan tay foreigner amang sukon kanyak. Nancy, Kasano nga tan manang? uray siya. Madanagan akmat. Amin tayo kat agpagad dito eh. Naimbag no nasaya at ipagbanagan tayo. No maipan tayo iti sa bali apagilyan. Kasanon ngay no patayan da tayo. Manang? Amin tayo ang nakapupok dito'y house. Agdadanag. Gaputa dita'y pagarupan akasto'y gayam ti pagbalinan tayo dito eh. Ipagarup tayo no trabaho ti pangisarkan da kada tayo. Ngam, pagkwartaan da tayo lagayam. Kasano tayo? Sapay ko mata makarwar tayo matlaang dito ay. Amalia, mapan kay jay room number 6. Adagor oray kan ka customer. Anya? Ingkan, siguradong updated na bonus mo. Baknang dayja alakay. Saan? Diyak kayat. Di ka agkad-kad danga. Kunak no trabaho ti pangisarkan nyo kada kami. Ngam, kastoy mat gayam ti aramidan nyo. Trabaho matladay ta, Amalia. No foreigner ti customer. Natural. Dolyar mat ti maigamam a kwarta. Dakas kayo. Awanan ti adupay asaw. Ingkan ijay room number 6. Aday ta, nakasangput tayon dito'y house, Joey, Hercules. O sige, agtugaw kayo pa'y lang tagpaisaganak iti meriendayo. Wen, Deborah. Ada kamot gaya man, Deborah. Ada kaduam, alalaki. Wan, madam. Nagkutong day tamaysa. Katamtaman mo't tibagi day tamaysa. Wan, madam. Ay na, okay lang dayta. O sige, mapalinon. Pangaasim, sir. Di nakarawan. Siya ni Don Apollo. Paggugustok dagiti babalas ang akaskan ka. Aprusak man taping-ping mo. Pangaasim, sir. Di na ko masagidan. Aprus lang, tinaramid ko kan ka. Iswadi ka agdanag. Dakas ka kadimot akas ka ni Donya Buding. Di ka kadima konsensya iti kastoy nga aramidan nyo.
Saan na sakti pangibaga ami ti dayta. Gaputa siya. Kustumerak laeng ditoy. Agbayadak iti amuyo. Tapno umayak agpalpaliwa. Ditoy house na. Umay ka. Umabay ka kanya. Saan? Diyak kayat, nagbabawi ang kasimurot dito eh. Gabuta ko nakno trabaho ti pangisarakan da kanyak. Di kagdanag. Ikan kanto iti kwartam. Ano ti kwarta? No nadadaal tumatan ti dayaw ko. Rumarak dito eh. Di ka makaruar ditoy. Gaputad gwardya di tarida o. Isungag tulnog kalangan kaniyak. Tapno nasayaat ka. Nakita kayo ditoy. Iso adinardaras ko ti imay. Nancy, Ni Manang Amalia, anday jay room number 6. Ang mga nuramramo sundan. Anya? sana mabalin. Room number 60, ayan na. Room number 6? 1. Sige, agsublikan iti Siljo. Tama pa iti room number 6. Umayak mat Hercules. Sige, intan. Tay, babaran nyo. Adalang ibagami iti customer dita room number 6. Di da kamin paritan nga umunag. Sino tinag ko na? Ngamunag kayo dita, ha? Ni Madam. Anya ti bagayo iti customer. Kinapudno na. Kadwa na kami ti customer. Kat kaya't nasumrag kami. Taad da ibilin na kada kami. Di kay mangibayag. Si kagwardya. Ala, intan, Joey. Saan na mabalin ko naman? Yeah! Ha? Naawanan iti po ti gwardya. Gapu iti panang danog mo ken kuana Hercules. Busalanta, kan mangkita ta iti pangpungutagan ko na. Di kagdanag kunakmat. Gaputay kang kaitado ako. Oh! Di kagikis kunakmat. Anyati! Lang! Amalia! Joey! Anyati ka dayo ditoy. Da kayo alalaki, ha? Sir, mabit lang. Paltog! Da kayo ato alalaki. Pumanaw kayon ditoy. No diyo kaya tapaltungan kayo. Joey! Anya ba lang tururay nyo? Rumwar kayon. Kinapudno na. Ada papaitad ni Madam kan ka, sir. Anya dayta? Mabit lang ah. Tang masiduga kan ka. Tapno mayawat ko. Hercules! Importante, sir. Tapno napigsa kayo kanulat ta. Anya? Sir, Yawat mon mo anya dayta. Di mo ni baybayag. Sayang ti oras ko ditoy. daytoy. Ah! Busalan tayo. Katirakad tayo. Shhh! Agulimag kayo. Agpamarang tayo akas laawan tinapasamak. Anya ti sumarunong nga aramidon tayo. Kabisado yo kaditi pagruwaran ditoy. Ijay first floor. Adari daw iti likudan. Ijayak anag na iti nagpaanginak. Ngam adala ta gwardya. Talo ti gwardya iti main door. Joey, sikat timakam mo kadagiti babae. Tasyak mo timakam mo kadagiti gwardya. Wen, Hercules. Sige, rumwar tayo niti daytoy asilid. Wan, di kagdanag, Mr. Foreigner. Adda dito ita ni Nancy. Wan, di kagdanag. Basta tinayon ti bayad mo. Gaputay pasigurado kan ka asaan kanto ngagbabawi. Okay. Sige. Bye. Umad ado ti customer. Umad ado mat ti mapastrak. Umunag ka. Adto yan ti merienda, madam.
O sige. Idisom, kat panawan na kun dito'y silid ko. Okay, madam. Awon gayam, kumusta dagiti babae? At dada iti silid da, madam. O sige, panawan na kun dito'y silid ko, Deborah. One, madam. Iya! Sige, busalan tayo, katpungon tayo. Wan, Hercules! Iso si Tigay Hercules! Alaog iti gwardya. O anya, magustuam ka di dagiti impagatang ko akawas mo? Kwa? Ibagam laeng no di mo magustuan, tagpagatang akmanen. Saanan? Nasayaat nga rudno kasta. Ibagam laeng dagiti kayat mo agatangak nga aramatem. Di ka agbabaihin. Sigurado ka kadi nga ipatagnak? Wan, Vilma. Ikalaysa kanto. Nulakot itulok mo. Kasta kadi? Kas itinakon-nakon, saan kanto nga agbabawi iti panagkalaysata? No kasta? Nagasatak nga ruhad. Talaga nagasat ka, Vilma. Ngam, kasanong dagiti babae ijay house. Anya ti mabali na mapasamak kadakwada. Amangan numatay da. Narigat ti makibiyang, Vilma. No di nak-enrowar ijay. Sigurado adakas mat ti pagbanagak ijay. Vilma, Iso akayat ko kumaamakitinulong ka. Tapno sumardengan ti aramid dadon niya buding. ha, kasta ka di? Maasya na kadakwada. Pudno asuplada ak. Ana uyawak. Ngimjak mat kayat nga addadakas ang mapasamak iti pada ka tao. O sige, kitaak no anya ti may tulong ko. Pangaasim, Don Simon. Tulungam dagiti kakadwak a babae ijay house. Amangan no dakas ti pagbanaganda. Apong, nairuar min dagiti babae iti balay anak kaipupukan da. Ha? Naipupok da? Una pong, Hay kat, anya ngay taramidin da kadakwada, ta nakapupok da. agpili dagiti lalaki iti kayat da a babae Sada agbayad iti nangina. Wano saan? Ilako da dagiti babae iti foreigner. Ay, sos! Aging gay ta, mapaspasamak pa iti kasta. Human trafficking. Una pong, Ay, kasta ti mapaspasamak idi unana. Dagiti babae, wenno lalaki. Ilako da ida, kasta gabo. ngamsaan atagabo itan apong. No di kat prostitusyon. Ay kat madi talaga Nasken na matiliw dagita tao. Una pong, nasken ang matiliw da. Ipulong ko ida kadagiti pan nakabagiti lintaw. Anya tinapasamakan ka don, Apollo. Mas nawak. Tapay adi ka matlarumaran dito'y asiled. At dadwa alalaki ngay munag ditoy. Hercules ti malagip ko anagan dyan may sa alalaki. Dinanog na kiti nakapigpigsa. Kat iti makapuutak. Nabusalanak. Kan napungod agiti imakan sakak. Anya? Sana mabalinday toy donya buding. Isubliyo timbayad ko. Ha? Ne, ay sana mabalin Jack isublin tinalpas mon ngayong bayan. Ngem awan tinapasamak kada kami ti babae. Kang runaan na, nadangranak pa Iswanas kan nga isublim ti kwarta. Ay saan ko nabasol? No kastaman tinapasamak. Nagko na ngamin asalloy ka. Rumbang alinabanam tay lalaki. Isublim ti kwartak dunya buding. Tano saan? Agkalabantan.
Dandani ka na isagmak, Amalia. Naimbaglangan tan naturad ni Hercules. Kat nailuyusak iti kinaturad na. Isu aday jay. Nairuwarda kayon iti ayan nyo abalay. Pagyamanak unay dayta, Joey. Ay, amom ka di. Nagpintas day di abalay. Balay tibak nang. Kutsyon dagiti tugaw na. Amin agamit iti balay, nagpipintas. Agraman kurtina. Kan naglamuyot dagiti kama. Amalia, Awan serbina. Gaputa dakas mo ti agnanaod. husto ka, Amalia. Kay kayat kulatan ti agnaod iti nakurapay abalay tayo. Tinasken, nasaya ti panagpuspuso tayo. Pasensya kan, Amalia. Tadi ka maipaayan iti balay. Ha? Kinarang ay iti panagbiag ti gapuna. No apay anakadanon ka iti balay ni Doña Buding. Tay pagarup mo no agsweldo ka iti dolyar. Ngam, jak impagarup akas jay ti pagbanagak. Amalia, Kat naamiris kon, asa anak gayam arumbang nga agtalaklatan, iti jak mo tamam mo. Tama nga no maisagmakak manan. Kat ita, igaad takit di ti manggad, tapno makaurnong ta. Tapno ada pagpuunan ta nga agnegosyo. Tabarang di ta ti swertita. Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamat. Gagayem, diyo liwayan na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo, Ana Paul 1, Dolyar. Dito'y drama tayo, Hercules. Insurat ken iti direksyon ni Bergie Paglay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon Hercules. Agyaman kami itingkay panang trabay.